Tuliram Ronghang jitu peisa keklem corruption lahai aphansi nanglitum ek dui poisa kelongji aphansi hadak keklem nangtum ha. Nangtum komat leader Karbi Anglong, Karbi Anglong komat pasuchi ne. Tuliram Ronghang 30,000 hor kejunsi nanglitum ke support ba ha pini Karbi Anglong lo. Ek dui poisa aphansi nanglitum ladak BJP nangtoi drama nangklem ha. Ha? Tuliram Ronghang most corrupt person la nangtoi nanglitum. Kilo bo. Masi nangthon la nangtharing na. Ha? Kumar lo, Kumar Singnar ke. Ajitha, ajitha, ajitha. Tuliram Ronghang. Karbi Anglong damlote eviction kuriji PGR VGR. Di, Bihari along damlote eviction kurire, lahai chini bo nanglitum. Dei, hala Kumar Singnar ma lo, ha? Karbi jate Karbi. Tuliram Ronghang, Tuliram Ronghang lahai photo lang, beisa kekuri lahai theklong bo nanglitum. Ha? Hoi, Kumar Singnar. Jo, Himanta Biswa Sarma, 12,000 bigha, chini bo nanglitum. Ha? Baba, medak face. Jo, 95,000 me 30,000 hor. Tuliram Ronghang kejun, lasi nai ma nanglitum. Na, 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 ha? Bangoi. Alang sira medak.